Taolenn-mañ eo Dahud, en-dro d'ar mojennoù atav. Dahud, gwelet e reer gwelet gwelet a reer an dra-se zo unan deus ah ben setu Neuze Yann Varc'han en doa livet teir daolenn e-barzh ar saloñ prevez hag e-touesk an teir daolenn-se n'eus ket moaien da gouzout anezho peogwir N'eus ket moaien da vout anezho peogwir eo bet graet ar c'hoad a zo bet kempennet kizellet brav partout en-dro war ar saloñ-se e Kemper setu emaint da chom staget e mod-se al liennoù. Hag teir daolenn a zo neuze hag homañ a ziskouez Dahud. Hag evel-just war ar saloñs prevez e mod-se e oa un digarez ivez da livañ er vaouez en noazh e oa un doare da ziskouez an parti d'an arzour ivez hag ar pezh a c'heller diskouez en-dro d'ar metoù e oa moaien da filmañ e mod-se merc'hed en noazh. Ha neuze Dahud eo a vez gwelet aze hag e weler ar roue Gradlon war ar mor war war ar mor e pell.